Nzianmei apui apu swmei, ruprian swmei, sai kana guay thiu. Asei tuang zaeng thak nei khou hei, Ravguangc ruina aniu guay ta tini towlou e twmei thu, kamei hei aniu le anana bam e, duna bam mak ge twmei tini towlou e. Heikumna, palou reymei khou tei, aniu guay reymei tuang guangc nunc tuang lairik khou tei pa tow e. Guangc Solomon kum 922 khou thei kan the. Kamei thei kan rap pi ganv khou tei, Juda tuang guangcdic tei khai bak pana Samaria tw hei kanei kan the. Heikumna Samaria ta kamei kaguay tei Yahweh ta nuh makmei kaguay, Yahweh na suangmei amu ta nuh na makmei kaguay, khatni Jerusalem tuang ravkai daihmei ta ti hei khou ta kalum si makmei kaguay, Yahweh ta galou duna, maansei rui kasiamhmei rav ta kalum ta ni the ta ta kamei kaguay the. Heikumna mei ganv khou tei, Samaria tuang guangc Ahab khatni kanow Jezebel twmei nai bam khwan e. Jezebel hei Tyre tuang guangcdic tuang guangc na pui the. Heikumna kamei hei maansei rui kasiamhmei Ravguangc ta kalummei pui khat the. Heikum tabui zaeng khou na kaniw guay hei maansei rui kasiamhmei rav ta kalum mak pi ganv khou, Yahweh ruina zauclouna ni ngam mak khe. Kalak the, nungai mak khe. Heikum tabui ganv khou, Yahweh ruina muhzwng Elijah ta thiak kaniw ta laguang dat khang duilou tuang the. Duguang pi ganv khou, Ravguangc ruina suaihiamlouna, Elijah khou ngam tiilouna, Baal ta kalummei tuang amu 4500 ta ti hei ri ngamlou tu the, kalummei tuang dam khou kamei ngamlou tu the, ngamlou kapui tang tei, Jezebel pian mak lang Elijah ta swluaina kamei maansei dulouna kathauna swluai kan kathau the. Kummei ganv khou tei Elijah Horeb tuang luangc bu thangc tatna khuk khou kamei dup the. Dup bammei ganv khou tei Ravguangc kamei ta ariu guang pi ganv khou, Elijah thu ningmei thu, tingthing kan kai pi ganv khou, mei khou, bangla khou, zit zitmei khou tei Ravguangc guang khwang the twna ning e. Kummei tiki Ravguangc guang kamei tei, chu rih rimei, niamh rih rimei, khatni puan chu rih rina, liu guangmei puan khou tei Ravguangc kazauh guang kan e. Ravguangc ta ariu kan pi ganv khou Elijah ni kakhou tei chuzaenghmei, pianmei, lung sumloumei tei nai kan e. Pingna thei puang the ta bammei khou tei ruina Ravguangc ta ariu pi ganv khou kamei tei chuzaenghmei phang kan e. Gospel khou ni Matthew hymei tuang gospel khou tei ni pa tow e twmei ta tabui cho the. Kaziapmei guay hei duipui khou duinuat daihmei guangna, puanzing guangna bam bammei ganv khou tei Jisu Khrista guang kan e. Guang kapui ganv khou tei ti hei Jisu Khrista ta bumei, gay makmei tuang bumaeng de twna ping kan e. Hei ganv khou tei Peter ruina kamei Jisu Khrista de sa ta pi ganv khou, kamei Jisu Khrista theilay tat hina, ai ni kamei tu dui khou tat le na kamei sa kan e. Kamei tat pat kan e. Tat pat kan pi ganv khou tei kamei kaphum khat kan e. Aniu guay Peter panty ta zauc pi ganv khou, mei tuang para, mei tuang pari king pi ganv khou kaphum kaimei twna aniu guay ning e. Tiki na aniu guay ningtow khou, kaphum kaimei, kaphum kai mak khou tei Peter ruina, hy khou ruina, Jisu ta zauc lana, lwmmei nai lana, kamei dui ta sini ping ta mana, kamei hy khou ruina, kachak pat ngana kamei tat thau kan e. Kamei Ravguangc ta lwmmei nai twna kachak pat tuang e. Lwm mak tuang e ta kachak pat tuang mak e. Kachak patlou taimei ta kamei tat pat kan de. Kummei ka kamei kaphum kai kamei tabui zaeng khou cho, Ravguangc ta kamei zauc the tabui zaeng khou na. Aniu guay Christian panty khou ni, Rav ta zauc themei nungc tei na aniu guay ni kaphum kai puni. Kaphum kai puni. Lwm the, lwmpui zaeng khou na aniu guay Catholicmei Christianmei sw bam the. Tiki na aniu guay zauc thepui nai tei kaphum kai puni de. Tat tan tan ngam mak ge, tiki kaphum kai puni e. Heikumna aniu guay ni Peter khou makhang, Peter ram lwm tei nai lana, thiammei bam sini lwmmei khat nai lana, zauc tat tat khang karam ni na e. Khat rui na Peter ram gay kiu, kamei kaphum kaimei ta thay tipui zaeng khou na, Poubauhmei khalou o twna kamei kau dat tipui zaeng khou na, Poubauhmei kabaanc hamh pana zay khou lou dat kan e. Kau thay khou. Bou kai tuang nai puni, kaphumlou tuang nai puni, nang aniu guay Poubauhmei ta zauc dat lana kau thay na e. Khatda ruina, Jihudimei tuang kaniw guay ram lwm thu, duipui khou tat nuh tatmei hei Ravguangc na de tat nuhmei. Khatda ni maansei Ravguangc ta how e thei, mei maansei tei, mei pui pu tei ring mak ge sa e. Jisu duipui khou tat gang pui ganv khou kaziapmei guay howlouna, howlou tei kamei tang ta kaniw ring bam ta tabui ganv khou thu, kaziap guay lwm, kaziap guay hei thu, Jisu Khrista ta ti hei bumei, gay makmei tuang bumaengc the twna ning the. Kumpui ganv khou thei Jisu Khrista sa kan e, ai de, ping riu, nang lungning dai o twna sa kan e. Nang aniu guay ni mei lat ta the kingtow tat dat bam khang nai e. Nang aniu guay panty khou duinuat daihmei, puanzing daihmei, Elija ta kumna swluai nimei kathau gangmei ganv nai puni e. Swluai lungc nimei ganv puni e. Nang nzianmei ta thei swmei ganv nai puni e. Nang nzianloumei ta tammei ganv nai puni e. Lungc tammei ganv nai puni e, now pu swna. Twna ganv ni lungc tam puni e. Kum bammei ganv khou tei, nang lungning bak bammei ganv khou tei, nang Ravguangc khang, nang lungning bak bammei ganv khou tei, Ravguangc ta tigut nina e. Lungning bakmei tei kaikham sw kaniw thu Ravguangc gut khang, kummei thei Ravguangc gut puni e. Gutlou e thei, kamei aniu guay khang Elija khou chuzaenghmei tii ti kumna, kaziapmei guay khou chuzaenghmei tii ti kumna, aniu guay khang ni chuzaenghmei tii puni e. Nzianmei maansei guay thiu, duipui khou tat bammei ta ti hei, Ravguangc ruina aniu guay kachamlou e, kamei hei duipui tuang Poubauhmei e, duipui tuang Ravguangc e, duipui ta kamei sin ngam e twna dinclou e. Heikumna problems azuh kaguay ta ti hei kamei solve sw ngam e, kamei answer tiilou ngam e twna aniu guay khang ni tuang the. Khatda ruina, nang aniu guay thaylou khang kage nai e. Aniu guay tuang church, Catholic Church hei, hi, duipui, duinuat dai khou, kanu pat kanu gut bammei, hi kum tuang the, ataw gay khou hei. Problems gayna nai e church khou. Church rui ta, church khou bam bammei maansei guay rui kan problem gayna tiilou e, tii bam e. Khatda ruina social media, mobile khou ni, internet khou ni, thay mak ge, WhatsApp khou ni, thay mak ge, akai Catholic Church ta sa kasi nina, ho, hona, kasiamna, duanna, sa kasi tii bam mak ge mei nai e. Kanu pat, kanu gut, mei tei, nang aniu guay Peter kumna Jisu Khrista ta zauc the thei, nang ni kaphung kei puni e. Zauc the riu, kanu bam kanu, kanu bam sini Khrista ruina, ai bam e twna kamei neih khat sam dat puni e. Mei ta nang aniu guay lwmna bam nina e. Khamhmei khou, ai pari khatna raclou e. Meicpu ganv khat, kamei Ravguangc khou kalumna, kaikhunc tuang problem kaguay ryanra lang pi zaeng khuina, kalum bam pi ganv khou tei, Ravguangc ruina chulou mak kumna bam bam ti pi ganv khou, meicpu hei kalung puamcna, Father ganvthauhpu daeng thu kamei tat ri tu e. Tatna, Ravguangc, ai hei di kalum bam sini tabui zaeng khuina aravsuai chulou mak tuang cho, twna kamei kauna sa tu e. Kamei kau tan bam ganv tei Father na daw e tu e, suai suaina. Kamei chu than mak ge tu e, kamei Father sa bammei tei. Father sa thanmei ta, sa bammei ta chu than mak rap pi ganv khou kamei kau hianna di tu e. Sau ni kumna kaban, kazumna ni, Father niam buay ri rina sa e tu e. Mei ta chu than mak ge kamei thu. Kumna chu than mak rap pi ganv khou kamei Father daeng guangna, Father le nang samei tabui cho twna kamei king pi ganv khou Father tabui sa, Ravguangc hei suai suaina nang ta kachu puni e, sa e tu e. Elija ta ganv kachu pi ganv khou ni Ravguangc nchu ri rina, suai suaina kachu kan e. Aniu guay ni problems gayna bam pi ganv khou, swnu nang nianmei, corona tuang ruina ni, sandui tuang ruina ni, lungthu bak tuang ni, thei swmei tam tuang ni, hei tuang problem kaguay hei nai bam pi ganv khou, problem khou tei lung gut hian bammei tei thu, Ravguangc kachumei tei na aniu guay tingtow thu mak ge. Kummei tiki problem ta ganlou duna, problem ta kasek kabam khou lou duna, Ravguangc tei thangc, Ravguangc le, nang tabui cho sa bammei twmei na ganv kingmei thei, suai suaina Ravguangc aniu guay khou kachu bammei tei aniu guay kingtow ngam puni de. Mei tei kingtow bammei tei sangaymei e. Mei tei kingtow ngammei maansei tei sangaymei e. Kalam thu, kinglou e thei, nang khang, akhou nang khou nsu nzamei phang puni e. Neihla zaeng gaymei phang puni e, Ravguangc na lung swmmei tiilou puni e. Mei ta ti hei, nang aniu guay, Ravguangc lat ta ti hei, kingtow ngam khang, kingthay ngam khang, aniu guay ni chuzaenghmei kai ngam khang, aniu guay ni suai suaina kasw bammei ta ti hei, kingthay khang, nang aniu guay karam nina e. Mi hei, aniu guay tuang ravsuai sw di khou, ataw kai khou thu, kaho kadiaumei zu the, kum bammei kai khou tei, Ravguangc sa suaina sa bammei kasw bammei ta ti hei, kingtow thaymei puipu swna, kingtow thaymei Catholicmei puipu swna, twna gaanv swna alau sw bam khang, nang aniu guay kalumei cham di khou.